Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine. S lferḥ d ameqqran, d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agini. Ass-agini wwiɣ-awen-id, isem-is, d awtul, d awtul, xedmeɣ-t-id di lfur. Rniɣ-as-id s lubyan, les frites, zrudiya, furent yerkulli. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, c'est juste kan ad wen-iniɣ aseggas ameggaz, ncallah d aseggas aseɛdi amerbuḥ, ncallah d win aɣ-d-yewwin aṭas, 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 aṭas n ṣṣeḥḥa. Voilà, ihi qqimet-d yid-i alamma d la fin la vidéo-yagini, ad twalim amek i d-xedmeɣ la recette-agi. Tanemmirt-nwen. Et voilà, walit acu sɛiɣ, ddmeɣ-d kan tiqejjirin-nni, mačči d tifettusin-nni, d tiqejjirin-nni n wewtul. Voilà, rniɣ-d kan akkagi, parce que nekkni ur wen-skiddibeɣ ara, ur t-nsett ara, d argaz-iw kan, Rebbi ḥerz-it, i t-isetten, ad s-t-fkeɣ ass-agi, ad t-yeṛwu. Voilà, acu ara s-xedmeɣ dagini? Atan, bien sûr, lemleḥ d ayen ibanen. Voilà, ad s-xedmeɣ lemleḥ. Ad s-rnuɣ lkemmun. Tebɛet-iyi-d kan. Yeɛni, ay d ayagi i yesselhuyen mliḥ, mliḥ awtul. Rniɣ-d lkemmun. Ad s-rnuɣ ciṭ ifelfel aberkan. Voilà. Acu ara s-rnuɣ nniḍen? Voilà, ttuɣ, qrib ttuɣ. Ad s-xedmeɣ taɣenǧawt. Mačči taɣenǧawt mliḥ, mliḥ. Voilà. Tamemt, tamemt, ur wen-skiddibeɣ ara, nekk xedmeɣ-as tamemt n tmurt. Ahat. Tamemt taḥeqqanit i s-id-xedmeɣ. Voilà, sɛiɣ ticcert, ḥawlet-as ciṭ ticcert, iḥemmel aussi ticcert. Ahat akka la tettwalim. Ad s-rnuɣ taɣenǧawt, taɣenǧawt yelhan, mačči tameqqrant, taɣenǧawt tamecṭuḥt, atta, tamecṭuḥt n la moutarde. Voilà. Ad s-rnuɣ akkenni azal n snat tɣenǧawin n zzit uzemmur. Voilà, ad t-mariniɣ yakk akken iwata lḥal. Voilà, ad t-mélangiɣ yakk, ha. Tamemt-agini tettak-as yiwet n la couleur am yacki-tt. Voilà, ad t-mélangiɣ akk. Akken ad tettwalim. Voilà. Et voilà, dagini ad ddmeɣ timqlit, takasrunt, asqa takasrunt, takasrun, kul yiwen ad yerr deg wanda yebɣa kan, parce que mazal ad yuɣal ar lfur. Voilà, dagini, ha-tt-a, dagi toujours ad tt-id-rnuɣ akka gar daxel-agi, bien sûr, ad iqlu yakk yid-s akka. Voilà. Et voilà, akka la tettwalim, ad t-nerr ar lgaz, ad s-nessenqes kan s leɛqel. Ad ɣ-d-yeww akk, mačči ad d-yeww dagini, ala. C'est juste kan ad ɣ-d, walit, ha-t-a, ad ɣ-d-yizwiɣ akk akka bien. Parce que ad t-id-nekkes. Dagi kan, c'est juste kan ad t-id-neqlu kan akkagini ciṭuḥ. Voilà, akkenni, waḥed un quart d'heure yelhan kan, ara ɣ-d-yeqlu akkagi dagini. Et voilà, walit amek i d-yuɣal. Iqla-d ciṭuḥ. Acu ara s-xedmeɣ i wagi? Ad t-id-kkseɣ. Voilà, ad t-id-kkseɣ akka. Ad d-ddmeɣ tibṣelt. Aha, walit amek i tt-gezmeɣ. Gezmet-tt kan akka, l'essentiel ttɛeqqiqet cwiya. Ad tt-rreɣ ɣer dagini. Voilà. Ad yi-d-teqlu mliḥ tebṣelt-agi. Ad tt-ǧǧeɣ alamma teqla-d bien. Semmeḥet-iyi kan dagini, ad s-nexdem ciṭuḥ, ulac yeɛni tura axxam ur nesɛi ara le romarin, iklil lǧabal, akken i s-qqaren, le romarin i s-neqqar, ur ẓriɣ ara amek i s-qqaren s teqbaylit, init-iyi-d kan amek i s-qqaren, ha-t-a. Yelha wagi mliḥ, mliḥ. Voilà. D la sauge neɣ d le romarin wagi? Non, mačči d la sauge, non. D le romarin, voilà. Iklil lǧabal, wallah ma ẓriɣ amek i s-qqaren s teqbaylit. Yeɛni ulac axxam n Leqbayel ur t-nesɛi ara. Zik xeddmeɣ-t kan deg ujardin, nekk ɣideɣ i ccbaḥa. Zik, zik. Simal nettimɣur nettiḥfiḍ, yuɣal gziɣ ay ama ack-it. voilà, iqla bien lebṣel-nni. Acu ara xedmeɣ tura? Ad s-rreɣ, ad rreɣ alamma d dagini, isem-is awtul-nni. Voilà. Ad s-rreɣ akka gar daxel. Voilà, ur ḍeggareɣ ara wagi, bien sûr. Hati, hati d-mecḥeɣ akk akka. Walit-t. Ulac aḍeggar. Et voilà, dagini acu ara s-xedmeɣ? Ad s-xedmeɣ aman. Par exemple, non, drus annect-agini. Akken nniɣ, lḥeqq n sin ifenǧalen, parce que ad t-neḥwiǧ i lxeḍra-nni, ad yeww. Mi dagini tura, c'est juste kan akkagi ad yazyag. Voilà, hata. Ad t-ǧǧeɣ dagi ad yazyag bien. Après, ad t-rreɣ ɣer lfur. Et voilà, dagi ad ddmeɣ aplaṭu deg wacu ara t-rreɣ. Voilà, ad t-id-rreɣ alamma d dagini. Ad t-id-xedmeɣ akk ar uplaṭu-ya. Voilà, dagini amek ara tt-xedmeɣ? Ad s-xedmeɣ le papier cuisson uqbel d amezwaru. Ad s-rnuɣ sufella, voilà, ad s-rnuɣ papier aluminium. Ad s-t-id-ḍewreɣ irkelli. Et voilà, rriɣ-t ihi, s-qqareɣ rriɣ-t, ad t-rreɣ ihi ar lfur. Alamma yewwa, yezmer ad yeṭṭef akkenni alamma ssaɛa. Ça dépend, ɛla ḥsab n lbewtul tesɛa, ma ileqqaq, neɣ nekk wagi-inu d amecṭuḥ kan i d-wwiɣ, leqqaq. Ṣafi akkenni, waḥed ssaɛa ara yeṭṭef di lfur. Entre-temps, ay d-yewwi wagini, ad d-ddmeɣ lxeḍra-nni-inu, ad wen-d-zakneɣ amek i tt-nxeddem, yerna akken teẓram akk, llubyan, lbaṭaṭa, ẓrudiya, ad ten-rreɣ ad furen. Et voilà, kkseɣ-t-id, atan ur ẓriɣ ara amek i d-yewwa daxel, normalement yewwa. Voilà, walit amek yeswa irkelli. C'est pour ça wen-nniɣ, ḥawlet-as ciṭuḥ n waman, le temps deg ara yeww akk akkenni. Oui, yewwa très, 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 très bien. Voilà, dagi qbel ad t-id-kkseɣ. Yerna ad t-id-kkseɣ kan s leɛqel, ad wen-iniɣ ṣṣeḥ, yewwa mliḥ, yak nniɣ-awen-id di tazwara, nniɣ-awen-id belli leqqaq. Voilà, atan amek i d-teffeɣ la sauce-nni. Ay ma rɣiɣ, ay ack-itt. Dagini, voilà, xedmeɣ llubyan, rniɣ ẓrudiya, rriɣ-ten furen-d, c'est juste kan mi ara n-terrem ad d-furen, ur ten-xeddmet ara, ur ten-ttaǧǧat ara aṭas, bac kan ur wen-ifett ara, i wakken-nni ad yernu ad ɣ-d-yeww di la sauce-agi-nni, akka la tettwalim, voilà, ad t-id-rwiɣ akk akka, nruḥ kan s leɛqel, neḥwaǧ ara ad ɣ-yefsi kullec. Et voilà, ad ddmeɣ tura wagi, ad t-rreɣ diɣ sufella. Voilà, ad t-rreɣ sufella, ad d-ikemmel ad yeww. Nɛawen yewwa, wagi sufella tura nekkini, c'est juste kan ad yi-d-yuɣal d azeggaɣ. Voilà. Mi i yeswa yakk la sauce-agi-nni, acu ara xedmeɣ? Ad s-ceɛleɣ ciṭ sufella, bac akkenni ad yi-d-yizwiɣ, isem-is, isem-is, amek i s-qqaren? Uwtul-agi-nni. Voilà. Dagini, win yebɣan ad yernu ad yesfur lbaṭaṭa, win yebɣan ad yernu ad yesfur lbaṭaṭa, ad tt-yesfur, après ad tt-yernu akkagi, nekk ur wen-skiddibeɣ ara, arraw-iw ur tt-ḥemmlen ara akken i ḥemmlen-tt d lqelyan. Alors, ad sen-tt-id-qluɣ ay axir d lqelyan. Et voilà, yewwa-d, voilà, walit amek i d-yewwa. Yewwa-d d ttewḥid kan, akken i wen-qqareɣ. Hata. Hataya tura amek i d-yewwa. Cahidkum, ncallah, bilǧenna, ncallah. Hata, ssarameɣ d ayen i wen-iɛeǧben diɣ ass-agini. A wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i almi d taggara n la vidéo-yagini. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar timlilit ma yebɣa weḥnin. Asṭar ajebbar fell-awen.